Dios te dice hoy: hijo mío, deja de preocuparte y pon todo en mis manos. Las preocupaciones entristecen tu vida. Deja de perder el sueño por cosas que no puedes controlar. Yo te he dicho muchas veces que no hay que temer. Yo tengo todo el control. Tu futuro, tu destino, lo decido solo yo. Tu lucha diaria está en confiar. Enfócate en las cosas que te deben de importar.